Já, góðan daginn. Ég ætla að segja ykkur hérna frá í stuttu máli rannsók sem ég gerði í tengslu við doktorsverkefni mitt. Þannig að þetta verður afskaplega stutt mál um rannsók sem tók þrjú ár eða svo. Og meðal annars eitt af því sem ég gerði í rannsókninni var það að fara inn í ráðuneyti og kanna danskt ráðuneyti og kanna í raun og veru hvernig þetta ráðuneyti vann og hvernig það þróaði nýja hluti. Og tengdist þannig nýsköpun í ráðuneytinu, hvernig þetta ráðuneyti þróaði nýja pólitík og komið nýjar hugmyndir, settu upp verkefni sín og svo framvegis og framvegis. En líka, og lagði ég sérstaklega áherslu á það, hvernig ráðuneytið í raun og veru vann með sínum ráðherra. Og út úr þessu, það sem ég ætla að segja ykkur svona helst frá, kemur ákveðin, getum við sagt, ákveðin kenning um það hvernig ráðuneyti vinnur og ákveðin módel sem að segir okkur frá því hvernig eða gefur til kynna hvernig ákvarðanir eru teknar og hvernig í raun og veru stjórnun virkar í ráðuneytinu og hvernig ráðuneyti vinnur með sínum ráðherrum sem að vissulega koma nýir ráðherrar alltaf með reglulegu millibili og óreglulegu millibili en þetta er svona Þetta er svona ákveðin kenning um það. Þetta er hvernig þetta ráðuneyti fungerar á þessa vegu og ég nota ákveðin hugtök til að lýsa þessu og eitt mikilvægasta hugtakið er þetta með þrá. Þar að segja hver er þráin í ráðuneytinu og ég svona leiða til líkum að ef að mér tekst að finna út úr því hvað það er sem að við getum sagt embættismennir þrá að þá getum við fundið út úr því hvernig ákvarðanir eru teknar og hvernig stjórnun virkar í ráðuneytinu. Nú, örstuttum máli ætla ég að segja bara frá því að hvernig rannsóknin er gerð, þar að segja að þetta er svokölluð etnografía og styðst við kenningar úr og aðferðafræði mannfræðinar, þar sem að ég er þá í þessu tilfelli inn í ráðuneytinu og dvel þar löngum stundum og sit marga fundi og tek mörg viðtöl og þess háttar. Þannig að ég kynnist í raun og veru umhverfinu og fólkinu inn í ráðuneytinu á mjög, getum við sagt, ég kemst mjög nálægt þá viðfangsefninu og þetta veitir ákveðna þá dýft og ákveðið innsæi sem að erfitt væri að fá með öðrum hætti. Nú, rannsóknin er líka og það hefur kannski einhver áhrif að þetta rannsóknin kemur upp úr ákveðnu boði það að fá að koma inn í ráðuneytið og þetta tilboð kemur frá ákveðnum ráðherra sem að hefur áhuga á því að innleiða meiri, við getum sagt, meiri nýsköpun og meira frumkvæði inn í ráðuneytið og hafði í hyggju að í raun og voru gera ákveðnar breytingar á því hvernig ráðuneytið vann. En nú, ráðuneytið er að sjálfsögðu svona það sem við köllum þá íslensku skrifræði, skipulagt eins og hefðbundið skrifræði eða bjúrokrasía og við getum bara svona til þess að hafa sameiginlegan grundvöll á því hvað átt er við með því að þá notum við ennþá kenningar Webers við að skilgreina hvað skrifræði er svona í grófum dráttum og þá eigum við að lögsaga hvers starfs er meira og minna skilgreind og stjórnunin er þrepaskipt, það er ítaleg skjölun til að tryggja rekjanleika, það er sérhæfing í störfum og ferlar og hlutverk ráðuneytis og hvers starfs fyrir sig er bundir við reglur og jafnvel við lög. Nú, það síðasta sem að Weber tiltekur og mörgum hefur verið hugleikið er það að bjúrokrasían eða skrifræðið, hún býr til ákveðin svona það sem að Weber kallaði ethos eða ákveðin anda. Og þetta þykir oft á tíðum svolítið loðið hvað átt er við þarna, en,
En þetta hefur þótt mjög áhugavert og kannski þetta helsta nýsköpunin sem að átti sér stað með innleiðingu skrifræðis. Það að segja að þarna búið til starfsform sem að getum við sagt, óhlutrægt. Það að segja þessi andi sem að skrifræði á að búa til og á að innleiða í skipulagsheildir það að starfsmenn nálgist sín verkefni á ákveðin ópersónulegan hátt, þar að segja með ákveðinni fjarlægð og fylgi þá reglum og lögum og þess háttar. En blandi ekki eigin gildismati allt of mikið inn í það sem að þau verkefni sem þeir eru að fást við. Nú, svo ég hendi mér nú bara aðeins út í það sem að tengist þá í raun og voru mínum niðurstöðum eða því hvernig ég í raun og voru sett þetta být til ákveði módel í kringum það hvernig ráðuneytið að vinna og vinna með sínum ráðherra. Að þá nota ég ákveði hugtak sem að er bara angist, það að segja ég lýsi í raun og veru andanum í ráðuneytinu sem nokkuð angist af fullum og angist er svolítið skrítið og skemmtilegt fyrirbæri og hér getum við leitað í smiðjur heimspekinga og annar andans manna það hvað angist er en kannski þekktasta skilgreiningin á því á angist kemur frá danska heimspekingum Kierkegaard þar sem hann talar angist sem ákveðna spennu á milli þess að maðurinn upplifi frelsi sitt, frelsi til þess að gera í raun og veru bæði gott og illt og hins vegar ábyrgð sína og hjá Kierkegaard var þetta þá ábyrðin gagnvart Guði, það að segja ábyrðin á því að feta hinn mjóa veg réttvísinnar og þannig að angist er þessi togstreita á milli þess, eins og ég segi, annars vegar að vera frjáls til þess að hafa ýmsa og svo gott sem ótæmandi möguleika til þess að gera ákveðna hluti en hins vegar þá skuldbinding gagnvart ákveðinum yfirboðara og hafa berandi ákveðna ábyrgð. Nú, og þessi angist, því að tala þrá, hún kristallast í annars vegar þránni til þess að, og ég byrst afsökunar á, hér er slettu við ensku, í teikningunni, þessari fínu teikningu, að það er þráin til þess að þjóna, það að segja þráin til þess að þjóna lýðræðinu, lögunum, ráðherranum og svo framvegis, sínum yfirboðurum og hins vegar þráin til þess að tryggja allar athafnir sínar, það að segja að maður gangi ekki út fyrir til að mynda valdsvið sitt. Og yfirleitt getur ráðuneytið og starfsmenn þess geta þeir í raun og veru fundið getum við sagt jafnvægið á milli þess að þjóna og tryggja í raun og veru það að athafnir þeirra séu innan ákveðins ramma. En hvað gerist síðan þegar í raun og veru eru gerðar ákveðna kröfur til þeirra að skapa eitthvað nýtt, gera eitthvað sem þeir hafa ekki prófað áður og í raun og veru kannski að fara að einhverju leiti út fyrir þann ramma sem að þeim eru settir. Þarna getum við tekið sem dæmi í þegar að verið að móta nýja pólitík og það getur verið ákveðin krafa frá ráðherranum í þessu tilfelli það að nú gerum við eitthvað nýtt, nú viljum við pröfa eitthvað nýtt eða það er krafa frá einhverjum öðrum en þá myndast þessi togstreita, það að segja þessi togstreita sem að ég þá lýsi sem angist á milli þess að þú þarft að í raun og veru hætta einhverju, þú ert að hætta hugsanlega í versta tilfelli starfiðinu en líka bara ákveðnu öryggi. Nú og skellti þarna einum bolta upp líka og sem hluta af módelinu, svo þetta lítur nú aðeins meira
kannski spennandi út en þessi bolti án þess að ég ætla fara í djúpið á því að hann í raun og veru hann hef ég notað svona til þess að sýna til að tekna þetta upp sem ákveðin fótboltaleik þar að segja að boltinn við getum ímyndað okkur boltann sem ráðherrann og embættismennina sem leikmenn á leikfangi og þeir eru að elta boltann og þetta þótti mér og þeir eru stöðugt að elta boltann og allt snerist þennan bolta hreyfingu hans og hraða hans hvernig þú áttir að taka móti boltanum hvernig þú komst honum frá þér og svo framvegis og þetta þótti mér lýsa ágætlega vera ágætis myndlíking á því hvernig í raun og veru ráðherrann verður afskaplega miðlægur hlutur í ráðuneyti og embættismenn í raun og veru anda og hreyfast mikið eftir því hvernig hver þeirra túlkun á athöfnum og hreyfingum ráðherrans. Og þá spurningin hvernig hefur þetta áhrif á stjórnun og nýsköpun í ráðuneytinu. Og það er augljóst í mínum huga að minnsta kosti að til þess að fá ráðuneyti eins og það sem ég skoða að þá þarftu að í raun og veru höfða til ákveðna þrá til þess að þjóna þar að segja að í ráðuneytinu er mikil þrá til þess að þjóna sér í lagi þá ráðherranum og til þess að koma embættismönnunum inn í eitthvað nýsköpun, eitthvað hugmyndaauðgi eða taka áhættu getum við sagt, gera eitthvað nýja hluti að þá þarf að höfða til þessara þrár að þeir séu að þjóna ráðherranum með einhverjum hætti og það sem að í þessu tilfelli þessi ráðherra gerði og það er að sjálfsögur mín túlkun á hans athöfnum vegna þess að hann notaði mikið svona sína eigin stjórnunarstíl hvað gerði hann til þess að tosa embættismenn meira í átt að nýjungum og nýsköpun og höfða þar með til þessarar þrá til þess að þjóna ráðherranum að það gerðist meðal annars með ákveðinni truflun þar að segja ferlar ráðuneytisins voru truflaðir fólk gat ekki haldið áfram að gera hlutina með sama hætti það var varpa fram spurningum eins og til að mynda þegar áttu að taka ákvörðun ég býtu hvað geti verið skemmtilegast að gera hvað finnst okkur mest spennandi og það var náttúrulega grundvöllur ákvarðanatöku sem að var mjög óvanalegur í ráðuneytinu frekar heldur hann að hugsa út í það ok, hvað öruggast að gera, hvað veldur í raun og veru minnstri áhættu fyrir okkur að ákveða og gera. Og hins vegar að sína ákveðið fordæmi, þar að segja að þeir sem að ráða og stjórna og ráðherran þar á meðal, að þeir sína ákveðið fordæmi og geri hluti sem að embættismönnum hugsanlega finnast óvanalegir og við það, vegna þess að við erum með hýjarkist kerfi, að þá er tilhneigingin sú að mjög sterk í skrifræðinu að annað elti á eftir. Það að segja að embættismennir þori að koma á eftir og gera hluti sem að þeir annars hefði ekki gert vegna þess að þessi þrá til þess að þjóna er svo sterk. Nú og að lokum að flytja ákvarðanatöku, að meðvitað flytja ákvarðanatöku til, getum við sagt, embættismanna sem ekki eru vanir að þurfa að axla ábyrgð á ákvarðanatöku sinni og hreinlega biðja fólk til dæmis inn í ákveðnum verkefnum, þar sem að venjulegir embættismenn starfa oft á tíðum, biðja þá að taka ákvörðun ákveðna hluti, frekar heldur en að senda ákvarðanatökuna alltaf beint upp lög stjórnenda. Að þessu sögðu, þessari örstuttu yfirferð, að þá þakka ég fyrir mig.